Yog hmo no rov qab los ntsib nej dua thiab. Uas niaj hnub nim no ces kab mob tseem nrov nroo ntws rau nraum zoov hauv tsev. Yog li no ua ntej tshaj plaws thov kom sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo thiab khiav kom dhau tus kab mob no. Yog li no ntsib nej hmo no tsis muaj dab tsi thiab, tiam sis kuv yuav los hais ob peb lo lus rau cov kwv tij Hmoob nyob rau teb chaws Nyab Laj uas nyob rau peb sab teb chaws Nyab Laj na. Kuv ces yog ib tug uas tuaj mus khwv nyiaj lwm lub teb chaws tuaj mus rau teb chaws Ib Puj na. Ces kuv tsis nyob teb chaws Nyab Laj lawm ces kuv ho xa ib qho lus coj los rau cov kwv tij Hmoob nyob rau teb chaws Nyab Laj. Uas nag hmo los rau hnub no ces kuv pom ob peb tug phooj ywg yom nyob saum Facebook uas cem ua nroo ua ntws rau peb cov Hmoob Nyab Laj nyob rau teb chaws Nyab Laj. Qhov teeb meem yog li cas? Qhov teeb meem ntawd nws yog ib tug txiv ntxawm ntshe lub hnub nyoog muaj li uas 50, 40 tawm 50 los 60 xyoo. Tus ntawd nws laus lawm kuv tsis paub tias yog nws yog Mab los yog Suav los yog Pub Yib los yog Pob Thawj los yog Nyab Laj. Thiab txawm zoo li cas no los kuv hais no rau nej na kwv tij. Kuv tsis hais tias yuav los ua nej niam nej txiv, tsis yuav ua nej tus thawj coj los qhuab ntuas nej. Kuv nyob muaj vaj muaj tse, kuv nyob kuv muaj kuv hauj lwm thiab, tab sis kuv muab hais no rau nej sawv daws tias peb ua neej nyob txoj kev txom nyem peb yeej tsis muaj leej twg xav tau. Yog nyob es yuav mus ua tub sab tub nyiag xwb yeej txaus noj lawm, los yus kuj txaus siab no ces kuv twb tsis tuaj teb chaws no thiab. Ib leeg muaj ib txoj kev xaiv, ib leeg muaj ib txoj hmoo lawm. Qhov nej ntshaw nej xav tuaj teb chaws no los nej twb tuaj tsis tau zoo li kuv ho. Kuv tias lwm tus ntshaw yuav zoo li nej los lawv twb tsis muaj lub rab peev xwm coj los ua tau li nej. Yog li no tus txiv ntxawm ntawd nws tsis yog tias nyiag tsiaj nyiag txhu los yog tias nyiag ua me tub me nyuam coj mus ua lag luam. Nws tsuas de tau ib qho zaub me me rau ntawm lub hnab, ib lub hnab ntsuab, ces lub hnab dawb ntim ib qho zaub ntsuab rau hauv. Ces siv zog tias yog muab nyem los mus ces ntshe muaj npaum li no xwb. Ces kuv hais rau nej tias kwv tij, thaum peb ua neej nyob, yog peb tsis sib hlub, thiab yog tias ib tug tuaj nyiag nej, nej muab ntaus npaum li ko xwb ces kuv hais rau sawv daws tias tub sab tub nyiag peb txhom tau peb ntaus npaum li nej ces tuag coob tus lawm. Nej muab tus txiv ntxawm ko ntaus, cov txiv cov tub hluas uas nto zog los yog zoo li kuv no na yom, ntaus li ntaus tus tsiaj, ntaus li ntaus tus dev, nej muab teem rau tim kaum tsev. Zoo li cov dev nej muab ntaus hauv tsev nws tsis tawm, nej muab teem rau tim kaum tsev. Coob li coob tab sis tsis muaj ib tug cheem, tsis muaj ib tug laus cheem li. Kuv hais rau nej tias nej zoo ua zoo rau nej saib, zoo rau nej thaij movie ua si xwb, tab sis lwm lub teb chaws lwm haiv neeg saib tsis taus peb cov Hmoob yog vim qhov no. Pob zaub ko mas kuv pub tau peb pob npaum li ko rau tus tswv na. Pob zaub ko na, kuv tsis paub tias zaub muaj nuj nqis noj tej zaum yuav plhis kuv tsis paub. Tab sis yog zaub ntsuab bình thường los yog zaub nroj vag tom tej xwb no mas, zoo li pob nroj vag xwb na. Yog nej twb pub tsis tau qhov no rau lawv noj, ua cas cov nav loob tuaj hu nkauj nyob rau teb chaws Nyab Laj cas nej nqa tej txheeb nyiaj 20, 30, 50 txheeb nqa mus pov rau pem, rau saum lawv sam thiaj. Lawv nce saum sam thiaj nej nqa mus pub rau lawv ua tus dab tsi? Lawv nce saum sam thiaj mas nej nqa 20, 30 txheeb nyiaj Nyab Laj, 50, 100 coj mus pov rau saud ua koob ntawd. Tab sis mas cov nav loob tuaj mas lawv muaj lawv nyiaj noj lawm na. Lawv tsis kam tau nej qhov nyiaj uas lawv yuav tuaj hu nkauj rau nej, nej yuav muab rau lawv na. Lawv yeej muaj lawv rau saud lawm, lawv yeej muaj lawv nyiaj lawm, tab sis nej tseem nqa 20, 30 txheeb mus thiab coj pub rau lawv, tab sis tus nyiag nej na, Tus txiv ntxawm ko nws tej zaum nws tsis muaj vaj muaj tse los tej zaum nws yog ib tug txiv ntxawm quav yeeb. Txawm tias Mab yog Suav yog Nyab Laj, Puab Yib, lwm haiv neeg no los kuv tsis ntaus nqi. Yog nej ntaus, nej ntaus ib tawg ncuav los yog keem kauv ntaus ib pas xwb, kom nws paub cai xwb. Kuv qhov no mas qhov kuv khuyến khích, qhov khuyến mại rau nej ntaus. Yog nyiag nyuj nyiag twm mas nej ntaus npaum li ko mas tseem tshaj zog me thiab. Nej muab ntaus dhau lawm. Nyiag nyuj nyiag twm lawv twb tsis tau ntaus li ko, lawv muab hu mus rau tsev loj lawv fam nyiaj xwb na. Nej xav tias nej ua yog lawm, nej xav tias nej tau ko ces nej ua yog lawm, tab sis mas lwm tus saib tsis taus nej na. Rov qab mus tham dua rau saum cov uas hnav loob tuaj hu nkauj nyob rau teb chaws Nyab Laj. Thaum lawv nce saum sam thiaj lawv tuaj hu nkauj seev suab saud lawm, nej qaug cawv los ua cas nej ho pub tau 20 30 txheeb rau? Kuv tias tsis pub mas tsis hais, tab sis yus pub tau npaum li ntawd rau cov ntawd, cov tseem muaj tes muaj taw, nws muaj nws nyiaj hli noj, lawv ntiav tuaj lawm ces nej twb pub tau li ko ces pob niag zaub ko xwb na. Twb tsis yog koj niaj hnub ywg dej no los yog ua cas na. Tej zaum koj tseb nws tseb lam tseb lam tuaj no yog ntuj qhuav ntuj nag zoo na. Es txawm tias koj ua ib xyoos es tau npaum li ko xwb koj xav tias zog lawm zog los, ib hnub koj ua sab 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 los so ib pliag zog los lawm. Kuv tias txhom tau ces, yog koj txhom tau tus tub sab ko no ces tsis tas koj muaj li ko. Thaum tub sab nyiag kuv cov qaib na, nyiag peb cov qaib na, txhom tau yeej ntau li koj. Txhom tau ces nws yog tsiaj lawm, nws yog tsiaj ces peb txhom tau ces peb muab khi xwb. Kuj tsis tau ntaus, muab khi coj mus yos rau tseem vam los yog muab khi zov ces hu rau lawv niam lawv txiv tuaj txhiv tuaj them nyiaj xwb. Nws muaj nws txoj cai nyob hauv zej hauv zos ne. Yog nej lub teb chaws ko, lub zos ko yog nej muaj txoj cai txhom tau ces ntaus xwb no los? Mus rau nram tej nroog na, muaj cov lov npab lov ceg ruam ceg tawv, nej mus txog nej siab zoo, yog thaum ntawd koj tseem muaj nyiaj siab zoo, lawv haus ib ob khob cawv thiab qhov muag daj thiab siab zoo tuaj, nej tseem pub tau lawv noj na. Nej tseem mus pub ib ob txheeb rau lawv na, nej pob zaub ko ces yog peb plaub txheeb los tsib txheeb nyiaj Nyab Laj xwb. Ua cas nej yuav mus ua kub ua ntxhov tag npaum li ko? Pob zaub twb pub tsis tau, hnub lawv tuag thiab nej cas ua tau ib hau qhua mus rau lawv no mas. Yuav cas pub tau ib hwj cawv mus rau lawv lub ntees no mas. Yuav cas mus pub tau ib kawm mov rau lawv lub ntees no mas. Kể cả koj ntseeg Tswv thiab tsis ntseeg Tswv na, ib hwj dej qab zib koj puas yuav pub tau mas? Hmoob mas ntse, Hmoob mas lo lus qhua, lawv tias lo lus qhua no, lo lus qhua mas zoo rau tus qhua xwb na. Pub yib mab sua mus xyov tias nej puas ntaus npaum li ko thiab. Lwm tus mas hais zoo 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 rau koj nyo taub hau rau lawv caij, tab sis yog koj cov kiag koj muab tsim txom li ko xwb na. Yog li no kuv los ntsib nej li no, kuv los tham npaum li no rau cov kwv tij uas nyob rau lub sij hawm tab tom thaij duab los yog hais tias tab tom thaij movie thiab ntaus tus txiv ntxawm ntawd, kuv hais rau nej ua zoo xav na. Kuv tsis yog nej niam nej txiv, kuv tsis yog nej kwv nej tij, tab sis kuv lub npe yog Hmoob, ces kuv los hais lus Hmoob tej zaum koj paub lawm, ces kuv tsis hais cab tsib ntxiv rau hauv.